دوستو، آپ سب کو رمیش کا پیار بھرا نمسکار۔ تۄہہِ چھُ سارنٕے لولہٕ بُلُت نمسکار۔ آز چھُس بہٕ تۄہہِ نِوان پرٛانٮ۪ن گلیَن منٛز، ہمارے میموریز کے بیچ میں۔ Kashmir was totally, the memories of Kashmir are very nostalgic. Kashmir Kaleidoscope, what I am presenting with you, جس میں میرا کھویا ہوا اتیت ہے۔ This is a more of information about the education of girls in Kashmir through Christian missionary societies. کہتے ہیں 1893 سے 1895 تک گرلز اسکول کھولا گیا تھا فتح کدل میں by the name of Mission Ladies of Church of England. And آپ سرپرائز ہوں گے، اس زمانے میں ہماری لیول آف ایجوکیشن کتنی اوپر تھی۔ یہ بلڈنگ جو تھی، یہ نیکسٹ ڈور تھی CMS boys school کے ساتھ، بالکل سۭتۍ سۭتۍ اوس فتح کدلس منٛز یہِ سکوٗل تہِ کھولنہٕ آمُت۔ دپان 1918 منٛز the number of girls attending the school was 100. Really very surprising کہ ایجوکیشن ٲس تیٚلہِ تہِ پرٛیارٹی سانہِ ماجہِ کٔشیٖرِ منٛز۔ اتھ منٛز ٲس مین انوالومنٹ یۄس ٲس، سۄ ٲس مِس میلنسن، who was always seen on the bicycle in Srinagar city, visiting the sick and sometimes addressing the group of women about the hygiene and cleanness. واقعی میں ہمارا اتیت کتنا رچ ہے، how much is rich our heritage, and Miss Mallinson has got a very important role to play in the education of girls in Srinagar. Thank you, thanks for hearing me.